tai au manuia, le ala whai mail pa ia mawalunga le tātou atu nuu I whanonga manuia le nei tai au fau. Sau se taimi se I tūlā, alo ia se mātou whaatalofa, ao se mātou whaafitai, e tusai foi ma le nei aso. Ai mua pe ia mea I matau tu sā. E hau lava ona tātou avi le whaasangi ma le whaapolo le tātou atua. Ina ua foa I mailo soifua foi le sunga I le whaifi au, mai se foi a fionga I whaamsino, ma e ua mwhai ona mātou au wai atu le nei wha moe moe. I le atua soifua, e ona le pule umalava. Te wala watu ma le whala o le tele, lau sunga le whaafiangainga, lau sunga le itasi au ina sa lesa, wa le tala alo ia o le tātou wha moe moe se sau ninga lotu. Whaafitai. Whaafitai mo le awa noa. I le awa lava ma le whaalo alo. O te whaatalo whalo ia atu wai le swafa pa ia ma le mamalu o lo tātou alii o Yesu Keriso. O tātou whisila whai manuia le nei tai au fau. I susunga whaafengainga ma whaletua mai whata whaitaulanga ese. A fionga o whaamasino. Le komiti whaafoe. Whaapea le pa ia ma le mamalu o kolisi taitotasi. Ai mai se mātua ma ainga o loo sila mai I le nei tai au fau. Tālofa lava. Tātou tapua I atu le atua. Mai le tusi o Roma o le mta upo e valu. O ai se na te whaatea e se ina mai tātou I le alofa o Keriso. Mai pesengo salamo vivi I atu ia o tau ia Yehova. Vala au atu ia I lona swafa. Ia o tau whailoa atu I nuu ana mea na whai. Ia pepese o tau ia te ia. Ia o tau whai pesenga ia te ia. Tala atu ia o tau I ona vāvenga umalava. Ia o tau mita I lona swafa pa ia. Ia oli loto. O e sa ili ia Yehova. Amene. O le tātou pese o sa o nil whanau mai le kolisi o Wesley. Atu ilo mamalu
Whaftai. O le autu, o le Polyfest, mo le neito sanga, o le ainga, family, whānau, kāinga, matavu vale. A tātou toi mawhauwhau i le tusi o Roma na amata i le tātou lotu. E longona lava le whamanatuina mai e Paulo. E le aise mea o le a whaatea e se ina ai tātou ma le alofa o le atua. A whai o le tūlanga lea o le vā o i tātou ma le atua. E te tau fo'i o na vā tutusa i tātou ma i tātou a inga. Tutusa le vā o mātua ma whānau. Tutusa le vā o tangata mātutua ma le aulaiti. Tutusa le vā o tangata uma o le a inga. Tutusa ona e le aise mea o le a whaatea e se hina i tātou ma le alofa o le atua. As people of faith, God's intention for families is very, very clear. E le tātou tau mate po le ale winga tonu o le ainga. Pe aise awa fo a ina mai e le atua ana mea lofa tā aua. O le mea lofa tā aua. O le sacred gift. O le ngaluenga e sili ona tā aua. E sili ona paia. E lena o le vā o tātou mātua ma whānau. A o le vāinga o tātou ainga. O le ngaluenga paia. Sacred duty. Parents have a sacred duty to bring their children up in love and righteousness, to provide for their physical and spiritual needs, and to teach them to love and serve one another. O ai se na te whaatea, e se ina mai tātou, I le alofa o ke riso. O le challenge la mo I tātou, a whai tātou malama malangona loloto, le mea lofa lea wa whaatino mai, wa whaasino mai, e ala lea I le vāo le atua mai tātou. Our families then will be places where we grow hope, where we show faith, where we are loving people, because we know the vā within which we are invited to be with God and to be with one another. O le vā o le alofa. O ai se na te whaatea e se ina mai tātou I le alofa o ke riso. Ia tātou mita I lona suafa pa ia. Ia oli tātou loto ona o le tātou sā ili ia Jehova. Amene. Tātou te talo whaaiu o le viinga a le atua e lauta mā ua whawhetai. Tātou laututu whaoe mole. Bye.
mene. Hafta yatu ila usunga ila whaalupenga. O upu no manua ili nei tai au. O upu fola ma le upu tōma tauina ili to yaso. Fa'afiafiaga o le malayo fa'afiafiaga Samoa. Se taimi se tūlā pa watu se anga tonu. Mai se foi se mātou whaamtalanga e tūsai malingaluenga whitai tunga. Ai leila asia le tātou porkalami. Te vala watu ma le whaaloalo. Tātou tūtūlai. A wā le sisina o le fu o le tangawai o le sa o le tonga. E ama le taulangina o le tātou vii ma le whaalo le tele. Test. Samoa tulai masisi ala fua lopa lelea. Samoa tulai masisi ala fua lopa lelea. Vaina fetu olo uangi angi ai le fa alonga le o Yesu na maliu mosamo oi samoai umau lau pule e fa Tauvaga olo tasa olo tonga Samoa tulai wangi angi ala fua olo palelea. Wai whamalulu atu I tau ainga, ono se vaenga na pa uel komiti le aso ananafi. Aia tonu le alea whaina. Teimile nei, mana tua I pia se tasi o tamata o au ngaina. Loa fo I tausanga o tau tuaina e le tatu malai o fa'afiafiaga. E ala fo I nei Tauvaga o fa'afiafiaga. Ma o le tāleni ma le mea lofa, o ono mea ona tatu mana tua I le nei tai au. Se minute leo leo, tātou te sanga mana tuai le afionga le ngā whatasi. Le afionga ia fui mono tuiloma whaatitipa alolua.
Whawhitai, alala mai lana. Lele wau maneo na tongi le unua I ai o le taula fonga. Wau mafoyo na nono tia taulanga. Ave le vi inga, ave le whaamua I le atua soifua. Peo na vea I le sunga I le au whaalupenga. Whai maosi taulanga I le neitai au fau. Ave le whawhitai I le atua. O mafuai o na tato wau lia le nei aso na atofa. Whawau whaupo. Le atua o mafuai lo na taunu unga. Sanga vi ia pea le alofa ma le anga leo le atua. Tu mau pea ia te ia lo na lava malu. Nei mas uma se yo o le whaava vau lava. Nunu atu pea ia le vi inga o le atua. Ia te utou le uwhenga luenga ua o la utou vala au wina le atu lou. Nei tai au fou, fia tele. Whaile leo ma funga tau moli moli. Tai o le malai o Fa'afiafiaga Samoa. Tinai atou sulu, ha pea foi le tinai a melenga le nuu. Mai se foi le nei komiti, mātou te ofalofa ma whaafelo I atu. Mai whaafelo I atu I lausunga le au whaalupenga. Whaifeau tau fio le tātou malai. Lausunga li tasi, a uina sa lesa, ma lole soifua. Whaaftai mo le upu fola, ma lole sa uni. Ma na ia foi le whaatau waina peo le tāua le ainga. Ai mai se le tāpenanga ma le folfoleina lo na fina ngalo le nei tai au. A wase fe au moli mo Samoa nei ma tai au. Le nganga lava le tasi, e o folofa ma whaafelo I atuai. Toa fionga I whaamsino. Tinai le whaletua, ia vini lale peteru. Lau fionga muli anga tele, vavao fitui. Lau fionga muli anga tele Francis Beetham. Mai se foi lau fionga tofilau. Niu le vaia siliva ngau ngā tau. Ma lo lava le tau watai. Whawhitai le wha malolosi mai le nei tai au fou. Whawhitai le fitu wawina. Moi lava e lata le aso ana nafi ma le aso. Ai vi ia le anga leo le atua. Whapopoina le malosi ma le soifua. Tātou whailoa I fia le nei tai au fou. Le ava tele mātou te whapea tu tālofa. Talofa lava. Whai foi masui le komiti. Ai mai se foi le lau mua. O loo tali malai le nei tausanga. Tau whātau anu. Po tau whāsi tangata. Mai se foi awaluma Makoli. Ma le lau mua Makoli High School. Mātou te whātalo whātu foi li pa ia ma walunga o le atunuu. E wasila mai moa ma tāpuai mai maota malawa. Baia ia te outou le au whai ngā luenga. Whaau ai le tala lei, whaau ai foi le atunu. Tā lofa lava. Ma lo le tau atai. Whaafitai le whai te talo. Mai se foi le pa ia ma walunga le atunu. E o tūlanga whaalupe ina. Ma tau te whape atu. Ma lo le whalau manuia. Ma lo foi le soifua manuia. Pa ia ma walunga I sunga o li matamai tai whai a onga. Halo ma whanau. Ma tau te whape atu le abatele a fio maia. Sau tia maia, ilingia maia le nei tai au fou. Ma lo lava le folau manuia. O sa ama whainga tā. O le a nu atuia whaatini o tausala. O le a le a whea sa mātou whaam talanga. O pa ia e tū mau, e o lava I le whaavavau. Nao se na mātou upu whaafelo atu le nei tai au fou. E tusa, ma le nei tai au, ma le tau sila mai mua. Ai mai se le a whiwhio ma le tala au mai. Wa ma e a, le lotu faa le tala le lei. Au Samoa, e tapisa matapati I ala I lana alofi. Ta alofa I lausunga I le au whaalupenga. Ta alofa foi o toa fionga I whaamsino. Wa le ai se ava whaatali, ai ai le manatu, wa ava mangalo mea uma e peona ta pena ina le sunga le au whaalupe. A leo wala tu foi, le lau mua lo tali malai. Tau lava ona tau te ipo le tai au ula ma le tai au fou. Au wā le awhiwhio ma le tala au mai. Le tato walo ia le anga tonu, au mai vai. Ai suamali awa le alofa ma le anga le leo le atua. Soifua. Sunga kai kai sa nginga
ava o le atua, o le aso le nei o le aso na whaia le ali. Tātou te fia ma oli i ai. Soifua. Saola! Ai kauker vai kua vini pasau! Avitai le alofa o le atua wa tātou toi fisila whai le nei tai au. O le autū a le tai o le sauninga. Te mai tai whai au ana nafi. Le ulua i aso o le nei wha moe. O le ngangana ma le wha o ngāina ma le wha moe mo ainga. O le au o le nei tai au pe o na saunoa iai le tamai tai whai au. Aua pe le mawhai o na tu ese ina. A tātou wha moe nga uma ma le alofa o le atua. I ainga o nuu, o anga nuu, o atu nuu, o societe. E lau tua mea uma i le alofa. E alofa leo le atua wa tātou wha awa wai, e wha moe le nei tae au. Ia vi ia lava le atua i mea uma. Malona anga le leie lima tai nai. Le soifua, malo mātou wola i le nei aso mo na lava singa uma. Soifua. Kau ke lawa whianga malianga kele! Do mātou tupuanga mua muli lau fio i me uma mātou te whaia. Mātou amata mea le nei tae au, upu whala ai au mai lau fio ngapa ia. O lau fio o le tapa ausili le langi, whapea ona whaatungtonu wholauina, na mātou wholaunga ma le mātou whainga malanga i le nei suifuanga le tū mau. Ia whamanuia mai lau fio e tu sai, ma le nei aso muli, ia, manuia whaftai. Kau ke lawa whianga palanga hoki! Lau avalea le atua, whaamanuia mai, tau mawhainga le whanau le nei aso. Ina ia maua se toa file mu, whaamanuia i tai, ia e meiso i mātou uma, soifua. Amaya! Kau ke lawa whianga kofilau! Lau awa lea le tua, lea ua, mātou o oe whaleseu ma, sa ai maa o maalie. Le nei wha moe, ue sila fia, o le aunga o aute, le manuia o alo ma whanau. Sa moa le ngata le mātou ngangana, tū maa ngai whanua, ai mai se foi, no lātou lo manai. Lau, toi fua. Amaya! Ai kau ke lawa whianga merengangu! Lau avalea le atua. Toi vi ia pea lau o fio, o na ua mātou maua se mafutanga fi le mu, le nei tae au fou, le aso ua whaasino, ia i pese masiva, le isi vai ngā tele o le ola o a oina o alo ma whanau, a o feola i foi totonu o Aotearoa, ia tu mau lau o fio i mātou wha moi le nei aso, ina ia i u male manuia, ia, soifua.
Tauvaga le atua. Ia vi ia pea le alofa le atua. Mau mai whaamanguia le tatou a inga Samoa. Ia manuia tatou aso soifua. Avalea le atua, le lei lava le atua i aso uma, mataimi uma, ia manuia lava le tatou aso, soifua. Kau ke whaianga kangala! Whaftai le atua, ua tanu uman manuia le whaamoe sa tau matiri ese. Pei tai, oro warofa mno wanga lei, wa e tai mai mātou le aso rona nua nei. Ia whaatasi mai lau fio nei aso. Ia manuia tamu whainga uma whanau. O le a whaatinoina nei aso. Ia e mese fo o la tōro o tapua i mai. Ia manuia le whaamoe moe soifua. Kau ke whaianga pipatai! Vi ia le alofa ma le anga leo le atua. Ua maua statou wheloa inga fia nei tai au fou. O le talo, ia whaatasi mai le nganga o le atua le tatou wha moe moe. Ia mau tatou whanau. Au lo o le aunga o aute po wha au tuai nei a polkalame. Ia wha au ina pea latou nau nau. Ia i le ngangana, ia ma le tatou nganu. Soifua. Tai wa tai no. Okay. Le avale le tua. O te mana tua le whaatawa ina o tina o le lalolangi atoa. I le tausanga le nei. O le mata upu sa whaatawa ina. Aua le whaapito. O le alawa tau nuu le tai au nei. Sila mai Samoa. O le awa whaatau nuu ina le awa luma mai makoli. Le awa. Le sauninga awa. Wa le aini tama. Wa le aini au manga fo ie masani ai Samoa. O le alawa a mata nei. Aua le whaapito nā o tama ai e au lava le inga i lau ata mai tai. Mana tuai le loto le si upu no whaita wina. Whaapea. O ana nafi ua tea wa whaasol pe o lewa wa history. O tae au. Tātou te le mai loa le fina ngalo le atua. Pe tātou te au lia ina. A o le aso. O le mea alofa mai le atua. O whaapopo mai le si aso le tātou o langa. O lea tātou te fia ma tātou oli le mea alofa le atua. O fua ina mai i le nei aso i wha tāwa inai. Le anga nuu ai maise le tātou ngangana a Samoa. Ia manuia lava le sauni atu o le whanau le nei aso. Mua. Whatea pēia le mua malavi inga i le atua. Ia lewa mai al vaenga mua le tātou tai au. La whatala me whaasolo le tātou porkalame. Lau sunga lau whaalupenga, pea na tala no atu, le maua lo wawanoa i lunga o le whale o whaamsino.
Ia wa fetau I lava o tau le au whainga luenga o le vale langi ma le lalo langi la ato we e mai e il maota mawalunga le na whaatase e mawhionga I whaamsino. Tātou komiti, ia o le nā ua tātou I lo foi al tūlanga wa iai I le nei aso, ia makoli, o le nei aso o tau le la whiangai ma le malae, tāpina ina, le avatu ma le toi o mai, ia manuia lava la o tau sauni, manuia le sila o tau whionga I whaamsino, manuia foi le mai mua mai o Samoa, ai mai se foi le alo faivo alo mo tama whanau le nei aso. Mai ni whamanuanga na se tasi, tala alo ia foi le nei aso, hip hip. Manuia lava le whamoe moe, whaafitai. Hea o leo wata pena ia whionga I whaamsino le a ngai a tuilunga. Ia o sina teimi pupu, ia ona o to e liu mai lea, e whai se whaatalo noanga. Se tasi foi alo mo tamaitai, ia manisi foi sui o alo mo whanau le a whaafiafia le nei aso. Au le nei teimi, la tau whaafonga I nei whaasisilanga. Ia a wā foi I la tau o whasosoani mai. O nei aso, o le aso leo tau sila mai ai, ia o loo tali malae, ma lango sua lava e le Universite o Kilani. Le Universite o Kilani wa o vatu ma le se fulu tausanga o lato tau tuaina, ma lango sua le malae Fa'afiafiaga Samoa. Ia wa tele lava na whaasolomuli nisi, a o le Universite o Kilani. O le lo ye pele lato anganga, lato te lango sua I teimi o le lei, ma teimi fo ia o whaingata. Whaingata na lato o ese, a wai whaatawaina pe lato, so isu enga tau Pasifika, ma whaatawaina pe lato ngana Pasifika ese, mai se lenga ngana Samoa. Whaaftaili Universite o Kilani, lo tau lango sua I lea tau sanga, ma lea tau sanga, le tātou wha moe. We'll break away for some key messages from our sponsors, and we'll be very back shortly. Hopefully by then, 10:15, we have scheduled for our first performance at about 10:15. And if not, we'll definitely get back to you with some interviews with some of the other students regarding their experiences around Polyfest. So here are some important messages from Fa'afiafiaga.
Toi whatalo whātu i lau mai moanga mai i Maota Malawa. Malu lau whainga luenga, ai mai se foil pa ia mawalunga o Samoa. Le ngata foi lea, o lea wa whiwha whaamsino i la to Maota, sila mai ai mata pena i le ulua i Fa'afiafiaga, po le ulua i aonga ma le tatou au Fa'afiafia. Ai tatou te le se atu i le nā. O maua foi sinei avanoa, se whaatala noa nisi o lau mua, po nisi foi o tamaitai, o lea lo o tali malai, mai se foi le lato au wai mai le nei tausanga, o lea la alafo atu le avanoa, ia wana o le toa lua sui, na fio mai uma, ia whai atu, ia loi foi le aso o tau whaatala noa, au lea, o lava na nai sui se toa lua, lafo atu le avanoa, tau mai o lua suafa, o a fio anga, e po le afo le tausanga. Ia e whaatala whātu i le pa ia o Samoa o loo mai mua mai nei. O loo ingoa o sala anga lava o te sau mai nu o saai o sai pipi ma sa tau ai savai. Ma o te o loo avela o tau sanga muli muli vasenga fulu tolu. Whaftai. Tala falava lo ingoa si o tara neria stowers o te sau mai le nu o lo tafangi ale bata ma sari longa i savai. Just like Sala, o lea o lo avelo year 13 i le la mua makoli. Whaftai, ia si o tara, o lea se tā ua o le nei Tauvaga, ma louwa ai i ai le nei tausanga ia ti oi lava ia. Ia whaftai mo le skipesili. Ia te au lava ia tau o te lele le festival Polyfest, ia te mātou awa. O se taimi e mawhai ona mātou reconnect i mātou roots, le e mawhai ona mātou learn more about our anga nuu and our wha Samoa, and yeah. Mawhtai. Thank you. Ia, o lea se wha moe o i lea mo le lumanai. O sau wha moe mo le lumanai, mo le tupulanga o lo ono nofo i atu nuu whaapei o New Zealand ma Australia o atu nuu i Fafo. Ia toa anga i e a ole ngangana Samoa, ia toa anga e oi i whaalawelawe pe o whaipoiponga ma nisi me e tapu e mai ai tu maanga nuu o Samoa. Ma ia toa anga fo'i e tau tala wha Samoa i le whale. Ia, o sau. Ma lo whaftai mana ia tele fautuanga. O lea nisi fautuanga, o toia o lua e moli atu Samoa lo mai mua mai, e uso ma wo, tunga ngane, ia maso se tasi lava o lo whaafonga ma sila mai. Beina whai mai sala, ia o te manatu ia tō anga le tātou generation po tupulanga o lalo vaoa, e mawhai ina tautala ia sa umarenga ngana awa e mawhai ona, just to keep it alive and ensure that everybody has a chance to explore who they are. Thank you. Ia ta pu e mawhai i la tili la ta ngana ina ia awane i mo watu. Le lei whaftai tele lava mo le avanoa, manuia fo i al tāpenanga, o lau mua makoli, o la tau nei o lo whea ngai ma le tali malo, i o naita mai tai la le le ia o Samoa, o leo whea ngai ma lea ngā luenga. Manuia fo i a, whaftai fo i mo le taimi whaavanoina. Ia o lea wa tula lata mai le tātou taimi ma le au Fa'afiafia mua o le kolisia mangele. Mo le sila fia ma malu le atunuu. Leai ma se tasi o te tono o malai se i vangana wha masino, ma i la tau ia lo i ai mea po e ata, ia e fisoswani, ina ia tu sao atu wale wha salalaunga. O le nei wha moe, a ma e ar kolisia mangele, uru fale mai le tu tau matau, ilo i tu tau matau, na ngatu ilo le anga vale. Tu atu sina teimi e toi wha ma muli tai sao le ko viti, peo na tu ina mai le komiti, ia ona soo mai lo Malaysia onga, e le mawhai, ona toi nofo le aonga e toi mata te le isi au Fa'afiafia. O le fisilia i sea, o puinga lava o le tatou koviti. Lei foi ale vatu foi le whasilsilanga. E le suia ni aiainga o umana tu inatu. E le whaatanga ina nisi o mai te tonu le malai. O le polenga le sunga se yuli. O lea lava, o lo la lava ta pena lato. Ia e tali le to tele e fetu lofi mai, ma fetu leni mai. Ile nei foi wha moe. A le aonga le la so mai kolisia mangele. O le au Fa'afiafia, to lua se fulu maleono. E numero le au sosoani e to 5, o le au whainga e tolu se fulu maletasi. O le whai aonga, o lo vaia i le au Fa'afiafia, o le tau whātuipa le lupe la lao se la whai tu ua.
O le isi whaiaonga, o le tamaitai, sunga tamaitai whaiaonga ia fuatino nu usavili. O a o siva, o le tau wha malaisi lia, Yulia Ioane, o nu mia to o mata, masiata a chong. O le fuataimi, o vai puna talo. O le taupou, o rain tei. O le whaaluma, o leta a leni. Ma al whaasalonga ne o latou whaafiafianga. Mua le ulfale, lua le maa ulu, so o le sasa, alu le pese, taualunga o lufafo. Mua le ulfale, lua le maa ulu, tolu le sasa, fa le pese o le aso, lima le taualunga, fai ulo le latou wha moe e le ulfafo. Ta penanga na le kolisia maangele mo le nei tausanga. O le tātou fua, lanu mea mata, o sauni whaamsino. Lanu pae, toi 5 minute. Lanu moli, toi 2 minute. Ma le fua lanu mumu, wa umala o tau taimi. Ea, wa ese foi tanga al tafua le nei au. Ea, whaafitai lava, manuia le sila o tau fionga I whaamsino. Manuia whaonga, o leini mea onga whai au mata mai whale a onga. Ea, manuia la o tau sila, manuia foi le whaafiafianga.
Ya fayo nai wa e mai mota malawa to mai pati la po ale na tu sai mal tau fainga kolisia mangele la to sau taua ya wal Tauvaga Fa'afiafiaga nei tau sanga. Ya ole nga fo covid mo foi si avno ya sei fai foi fam talanga ai mais foi fa talanga manis foi alo mo fa na wal tato Tauvaga Fa'afiafiaga nei tau sanga. So tu la vano le fai lo mai lo swafa o afioanga la fo le tau sanga ele nei tau sanga le senga. Ya ai mesi foi fa moi multau sang fo tu atu moi la sunga o bona fa ta lo fa felo wat sunga fam sino nga tele sunga fa fengainga malu o matua nga te foi leo fa nau o fai ona mai dunga a penga ta failangi mo bona fai lo swafa o lo ingo si o kofe mai la fio anga o fale alili ta sanga sfun martonu Kore si mo nungo mangele. O te moa whātalo wha tu sunga whawhiangainga, sunga whamsino. Ai me se, o e olo mai mo mai I maota malawa. O te moa whaelo atilo suafa, o lo ingoa vai puna talo. O te sau mai lea fio anga leo, o lo to whanga le pata, ma fusi sa whata. O lo tau sanga sfuma tolu nei, kolis maulunga leo mangele, whaftai mo lam no. Ya, le tu atu mo le avno vai puna. Le fali mai o so manatu, la le ta ua nei Tauvaga I ati oi. Whaftai lava mo leo no. O so o lava I manatu, o le whaelo inga lea, o lo lava I tangata. O se mea tupung, o se mea na wala mei maau, o se mea na whaelo ai fo I lo lava I tangata, Mali mea sa o ola mai ai. O au te fia lava e tau ave lo lava ni tangata. O wa o le Samoa, o te fia lava au e whailenga na Samoa. Whai loa lava a wa o le anga nuu. O le mea ta wale tono o Samoa. Whaftai lama lama no. Lei whaftai ma nai al finangalo. Se osi, la sau fau tuanga mo tupulanga Samoa. E winga I le whaata wino le ngangana, po le anga nuu mal whaasinumanga Samoa. Ia, whaftai lava mo le whafisili. O sauia manatu, usoi mato whaafine, whanawa aonga o whaiona mai mua mai. Se whautuanga ilo ne tangata, tu sai mo le anga nuu. O se me tupunga mai eilo ne nawa tangata. Te tau no tatu whata hua, no tatu ngana Samoa. O le winga o le whata hua. E de ngata ina tautala, ai o le whatinonga. E ala leo whaatino e korisi o mangele nei vaeng. Ono le manu, ono le manu alofa. I tū maanga lo tātou watu nuu. Le ala atele ina ave sea nisi o tū maanga whapalangi. O whatuanga fōi, o le tau ave ina, ma le tau si aina o la tātou anga nuu ma la tātou ngana. O si mea alofa lea mo whanau, mo atai au, ale ngata rea lumana. Whatamu no. Lei whaftai tele lava mo no sau, e manuia lava ne yaso. Whaftai. Sui nā me kolisa mangele, nā watou whaafongai, le tā ua I alo ma whanau, le nei whaamoe. Ai mai se foi, le au mawai atu nuu ese, I alo whaatau ina pēr le ngangana ma le anga nuu. Ea, lo sauni mai tua le au maolunga manurewa. Sau se teimi si tūla, ea ona o atu lo iai, a tau I foi ia, lo lei foi nei, a vanola iti nei, vato I foi whaasilisilanga, e pe ona o tau silasila mai maota malawa. We'll break for a few minutes. When we return, we'll have Manarewa High School. But here's an opportunity to hear some key messages from our sponsors.
Toi o folo fatu i pa ia mawalunga, sila mai mo mai maota malawa. Fatu fa malo lava le onsa toi fionga i fam sino, mai se foi malo le komiti, ya manisi umfai ona auto va mai, ya e mai moa tonu lava le tatou malai, to te lava nisi le ufenga luenga, mai se foi le au leo fight toa, ya malo lava le onsa i malo ngalue. Faftai foi le University au Kilani, le University lea numela tasi lava i New Zealand atoa, tau foi al lalolangi, tusai ma le mawalunga o na porkalame tau a uina, le ngata lava i porkalame sainisi, o isi foi mata upu, ai maise lava mata upu, tau susu enga i Pasifika. Fata waina lava i University au Kilani, o lana manu lauti, ine ia maua umai te ngata Pasifika, maise foi au te loa atoa, ma whaeo na lato fsoswani malosi atu, ia ile lato silafia, fa lau telefoi le malama. Ia, nei foi ava noa, whaafitai atu foi, i le lau mua makoli, ne ua tau sila mai ai, ua mama le lei lava le malai fa'afiafiaga, ina ua maea le au fa'afiafia a le kolisia mangeli. Ia o latou foi lo tali malai, ia maea foi nisi o ngaluenga sa latou faia, e tusa foi matiute o le aonga, e tausia le tatou malai, lea tausanga ma lea tausanga. Whaafitai foi ia i le University lo lato lango sua i lea tausanga ma lea tausanga le nei whaamoe. Tele o tausanga, ia ma tele foi au isi foi a lau mua ia pewa lato solomuli. Ai peitai le University au Kilani, toi awhea e solomuli, e matoa aluanga i luma, matau mawhai lava e wha ta ua lava ngangana, wha sino manga o Oil Pasifika, ai maisi o tātou Samoa. Whaafitai lava University au Kilani, lo tau sao ta ua i tausanga taitasi. O lea ua ilunga al malai masau ni maitua, lea onga maulunga manureua. O lato au fa'afiafia, e lua se fulu malfitu. O e fisosoani, e toa 5. Lea au fainga, tolu se fulu malelua. O whaia onga nei o loo vaaya, ia matai uluai ia le nei au fa'afiafia, sunga al tamaitai whaia onga ia Linda Sime, ma Charlene Malaimi. O le whaia onga po le au siva, o le sunga ia John Lafaele, whapea foi Bison Tolovae. O le fuataimi, o Osana Samuelu. O le taupou, Samala Ulu Salina Tautalanga. O le whaaluma, Tusi Seili Mose. O le whaasalonga neo lato whaafiafianga. Mua le ulufale, so le ma ulu, so mai le peso le aso, so le sasa. Saul taualunga, ai whai ui le ulufafo. Ulufale, ma ulu, pese le aso. Sa, taualunga, whai ulo le lato ulufafo. A maea, na tuatulo se avanoa, se i whaisi whaatala noanga manisi o taitai, se i o tau silofia, tau o foi ai nei alum whanau, le nei wha moe. Peo na tala no atu, e le mawhaio na ulufale mai foi leisi a onga, se i vanga nā,
Wa uma no atu tonu o lato sa na lato malanga mai ai. Kutau lava mal tatou taimi, manuia silasila fionga I whaamsino, manuia fo ia le alo atu manuewa mo lato whaafiafianga le nei tausanga. Tu whaatasi me tō au, aonga maulunga, manuewa!
whātasi o tō ao, whawhianga mata ngō fie, tā penanga mata ngō fie, tā pena i le sunga i whai aonga, mai si whai ao siva, ma le aonga mā walunga mai manurewa. Malo John, whawhitai whai ale sao tāu, whawhitai manurewa, mata ngō fie lava tā penanga. Ia, whamamole sunga i tai o manurewa, leile ngā solo mai, se whai se whātala noanga, ia e tusai whoi ma le tā penanga o le nei aso, malona tā ua. Leo e mo se ava noa tātou te tala noa, whātala noa i fōi nisi o alum whānau. Ia, le leile. Hello, hello. La tu atu le ava noa, whamalmole, whailo mai ngoa, po whewhoi lua nu i Samoa, le ale vasenga, ia ma se wha moe mo le tausanga fōu. Mole. Tala whalawa lo ingo o Barbara le sā, o te sau mai nu o vai moso. I'm a year 13 at Manurewa High School, and yeah. Tala whalawa lo ingo sile longa se te whano, o le nu o te sau mai o lalumanu a le pata ma sa tapuala. And I'm year 13 as well this year. Alo, whawhitai. Ia. Oi foi? Barbara. Ia, o le ale tā ua o le nei mea ua tupu with the COVID. Ma whawhita auli ua tā auwhi ai whengoa o ngā mea. Nā se ulangona i whawhita auli le wa iai. Just with some of the issues of COVID have impacted ma whianga. Pamole mole. Has it impacted our Polyfest group? COVID has impacted our Polyfest group by isolating some of our team members. We weren't able to come into school to practice. We had little numbers that came to practice, and we lost kind of hope, well, faith, and yeah. How did you guys overcome? The way we overcame our COVID situation was just keeping faith in our team. I would say just everyone putting in the hard work in here. La se fautuanga e tau te tuatu mo nisi o tupulanga. Any advice for anyone out there? An advice for all the youth out there, just get involved in your culture because it is important. It's a part of your identity. There's not that much kids that speak the language nowadays, and just get involved and remember your roots. Yeah. Okay, whawhitai, mātang o fia lava le tāpenanga, and all the best with the results. Manuia lava le nei aso. Whawhitai. Ia, whawhitai, mātang o fia foil whaasoa mai niso whanau, le tā ua o le ngangana. Ia, whawhitai le University au Kilani, tāpenanga mātang o fia, malotou langolango sua, ia, le nei malai whaafiafianga, ma le whaatupeina o le tātou whaamoemoe, i lea tausanga, ma lea tausanga. E u lava o lui tau le nei tausanga, whawhitai te le whaavaivai, pe o isi ia alo tu mau pe alo fisosoani malo sil tato maftanga malo le on sai to fionga i famsino malo foi le sila tapua mai le pa ia mawalunga le atunu la tu mai sina taimi se to e tapena foi le tato malai ia le voto sila mai ai le aonga makoli High School la tole o ngafaina ia male fa maina male tapena o le tato malai ai le iuru fale mai le aonga Mara aonga le ata walunga o le tatou whaamoe le Kolisia Evandale. Sau se teimi, ia o na tatou toi tala noa tili ai, au nisi neo whi au mai o tatou company mamatanga luenga, lo lango ina le nei whaamoe. When we return, we will have our final school who will perform for today, but here are some key messages from our sponsors. Whawhitai lava.
Palelei. We are full. The future is open to us. Our mission is to increase the number of Pacific health professionals in our workforce. We support you from secondary school to tertiary and eventually into meaningful work improving the health of our community. From here. From here. To here. To here. To here. And finally here. Or here. Or here. And possibly even here. We're looking forward to being a part of your journey. Fou, the future is open to us. Vinaka Vakalevu. We are Fou. Coconut oil. It's pretty trendy these days, but your Pacific ancestors knew about it way before it was cool. Hundreds of years before it appeared in expensive creams and cosmetics, Pacific people had already recognized the soothing and healing properties of this special ingredient. Traditionally, coconut oil was skillfully extracted and prepared to nourish skin and hair, treat cuts and mosquito bites, and to use in healing massage. Women even infused the oil with local flowers to create natural fragrances. Now that's what you call a beauty influencer. Your Pacific ancestors were science innovators from way back, studied science at school and carry their legacy into the future. Ben mate, how could you sell these? I'm saving up for something better. Hi, Amy. I thought you might like these. Whoa, whoa, whoa. You guys having a flashback? No. ASB, helping Kiwi kids get one step ahead.
Toi whawhelo i atu ile sila mai mua mai pa ia mawalunga o le tātou atu nuu. Lau tapu inga mau i maota malawa. Ai mai se foi o whalofa mwhawhelo i atu e tātou a inga o mātua wō me māsani po whea lava se tafo le lalulangi o le e māua mai le neife sota inga. Mā lo lava le soifua, mā lo foi le onu sai i tiute mwhaiva le nei aso. Ha mā lo foi le onu sai o tau fionga i whamasino. Ia, o nai toi titi lava tau nuu mai ia le sa ia lo moli mai foi nisi o vaenga ma nisi o le whanau ia ona whaasolo ai lol tātou porkalame. Whamalulu atu foi Samoa ia ona uatoloi le tātou porkalame o nisi foi atu langa o le maa alofia. Ai atonu o le ale a whaina so fina ngalo o ai leo ato e tau nuu mai si ui lava o au Fa'afiafia o le Kolisia Eventail. Ia, leo maua le ava noa o tala au mai nisi o sui po nisi foi ala mawhanau lo a onga i le lau mua lea se whaaso mai foi la ua foi fina ngalo mamanatu e tu sai foi matape nango le nei wha moe moe la tu atu le ava noa whai lo mai o lo suafa mai se foi o nuu ia o la foi le vasenga lo i ai nei teimi i la onga i Evandale wha mole Talo fa Samoa le mamalu au whia mai ai mai se a inga mawolo o matamata mai le fale o lo ingo Viliamu o was fulu ono neo tausanga o i le ia 12 o te sau mai nu o sa tu ia tua savai le tu sa lenga. Hi grandma, I know you're watching. Ai me se foi ia nu i loto pa fato ia ma lufi. Whawhitai. Talo falava o lo ingoa o Bay River Mila ma e se fulu walu nei o tausanga. Ma o te sau male nu o Malie. And I know my parents. And yeah. Okay, se fulu o lo vasenga nge ile se fulu tolu. Malo, whawhitai. Te iloa e te le foi ana ilu i tau le nei tau sanga. Ai mai se foi el tape nanga il wha moe moe. Whape i tape na oa nea fianga na afia o tau ile koviti sa ese teimi le wha le tone au ngā mea. Whamatala mai wha mole. Sao le lau sao nonga lau sunga. Mō mātou ma le mātou kulupu sa le mawhai o na mātou poto whaatasi le amatanga o mātou practices talu ai le koviti ma le isolation o le afo le mako kulupu sa isolate le fale mo le se fulu aso. Talo whai. Ai mai esi mea ngā le whaia nai vai aso na au mai e whai se mātou tapenanga mo le nei aso se mātou Fa'afiafiaga. Ai CESV inga ma whaftai lea tua o lia le nei aso o mau le mātou kulupu ma lea o toi titi o mātou Fa'afiafia mo utou. Whawhitai, mā lo lava e fulinga mai e le whaingo fie. Au le ale tā ua, ia, tali mai oele a fine. Io o nei tau vanga, ia te au tau tupulanga. Ia, o le Samoan group, e au ngā tele lava mo i tātou, whapea tamai te Samoa. E loa ai, ia, lo wanga nuu, ma le mea lo e alala mai ai. Le alala whanga o lo e te sau ai. Malo. Moa u lava, e ala ona o join le kulupu le whamali atu. I'm speaking Samoan English langa o kaule lele, wha Samoa si au o lea. Ai moa u lava o le kulupu Samoa, moa u. O le awala o le whaafisota inga wa umalo atu nuu, o se mea o te fia e whai, o se mea o te iloa ai o lo whaasino manga. Lei. Ai mai se foi o mātua lo matamata mai Samoa, ma New Zealand, ai mai se Australia, mai se atunu. Whawhitai. E se lua whautuanga e whia vatu mo tupulanga. Po e whaata ua e winga linga ngana, po e winga fo i ai tau mawhai tono a onga. Ia, o le whautuana, e tā ua lo ngangana. O lo ngangana i loa i lo tangata, o lo whaasino manga, o lo tunu le mea te alala mai ai, o mātua o lo a inga, o lo community. You know, as a kid, o se tamai titi, wa ola i New Zealand, wa o i loa lava le tā ua lo ngangana, e whai mawhsota inga i loa tunu ai mese o mātua, ma mātua o mātua, o le ancestry, o le community, and our environment. Do you have anything to add? Le whawhitai tele lava, manuia le sao ni atu mo le tau wha moe moe ma le Fa'afiafiaga. Whawhitai. Lei, nā o tau whaafonga, ia i le tā ua fo i au le anga nuu le whaasino manga. Mai se fo i le ngangana, i le ngata i ne whesotai ai wha matala ai le tangata. Pe o na iei le upu fola le nei tai au, i le tā ua o le ngangana.
mo tātou tangata. Ia, lela atau tōlau ina atu le au whaafiafia. Ia, toi titi lava o na whailoa mai i le lo o taitaia ia le vaenga o le malai. Ia le teimi o sāu nei le au whaafiafia. Kolisi le la so mai nei o le au whaafiafia mai le kolisi o Avondale. E tolus fulfitu ia le au whaafiafia. O le taupou ta mai tai a Shalisa Teofilo. A o le fuateimi ma o le whaaluma foi lea o Daniel Whaavaonga. Whasolonga lea o lato au whaafiafia. Mua le urufale, so o le maulu ulu, so o le pese o le aso, so o mai le sa, so o le taualunga, ai whai u le lato ulu fafo. Whasolonga le nei, urufale, maulu ulu, pese, sa, taualunga, ia whai u loe le lato ulu fafo le lato whaafiafianga. O le au fsoswani nei o te wila ngaina, Jezariah Ikenipule, la ina mulianga, a lisi a kauola, reima matawhai, matei ngā ina. O le whaia ongalo o taiulu le sunga a Mr. Eneliko. Wea le ofiso swani a Mr. Eneliko o Miss Alai, Mrs. Nessie ma Mr. May. Au siva nei, o Philip Keleti, Lance Ainofo, Evo Tia Alolua, Tofilau Nina Griffy Alai, Jamie Seu, Junior Soketa, Koli Alolua, ma Seu Manu Simon matawhai. Ia lo iei foi ma se au a tustusia, whenga tā lava nei vai teimia o tātou whea ngai ma le whaamai. Pei tai o le tautai pēa, o lo o tautai pēa le atua i le tātou wholaunga. O i o le tautai le lei, o le tautai poto, e pei o na tau mawhai le mātou tōninga. Mali atoa, wa malo tau. Fui maono whatipa o vala au le atua, se tasi o poutu toa o le Polyfest, e le whaangaluina foi Esther Kemp, po o Granny, Rest in Love. Fe au tustu sia mai e le kolisia Avondale. Ja, tonu lava wha moe whape nei ia e lava fo e ia se sasi e fo ia le temi le o ta pena to lava mai pe le on sai. Lo vai alofa atu lava i alo mwhanau ma nei wha moe o levo na ta pena ma sauni. Te fo e wo faisi wha i unga al komiti i ona pa ule lunga al komiti le mamafo sa mala. A leo te talo atu fionga i wha msino ia o lo wha tali pea sisi mea to tino le au wha fia to i titi lava o mai leo foto atau nu mai lunga le ala e leo toi mamau. Lava mai pelo no sai Samoa, leo toi mamau, ono toi wha watu iloa ia le whaafiafianga Avondale, ia tu sai mal wha moe. Leo whailoa mai, o leo le a ngai mai lunga le malai, ma whatau no lo lato whaafiafianga. Ia, mua la tau fale, so la tau maul ulu, pese le aso, so mai mal sa, tau walunga, fai u la tau fafo. Ia, tu whaatasi o tau au, pati mai maota malawa, mais foi tātou o loo silsila, lau mai moa. Ia, le kolisi a Avondale.
Ai mana tua whai maono, lau sea lea wa matai, papu atu oe le
So mas sila po na may video. Ya, evatul faf tai tele lava e fam sino. Malo lava silsila. Ngata foi le pa io Samoa. Ya, le la uso tu evendeu se pese e fa fitai atu ai la o tau tapo inga. So yeah, hey, ya si tu la tasi mai Evendale. Fai o tau masui o a onga uma lava uma na Fa'afiafia. Ia, i fo le lei o il tato Fa'afia, talo tato a inga, fato fa yei, famolmole Evendale, e anga atu i o il tato a onga famolmole, o ina le tau na ulu atu ai famolmole. Fa'afitai tele lava i sunga i fai a onga, tai foi a o siva, mo le tape nanga matango fie, i titi vai yaso, na o le fa vai yaso, ai le i titi le tape nanga ma le fa moe moe, matango fie tape nanga, ya lei masifa le tonu malo lava i sunga i faya onga lang sua aftai fo i alum fa na mo le fa fianga matango fie ona o mai i lo il fai unga o tato au fa fie le nei tausanga io e utulanga ese lava le nei tausanga mai isi tausanga o mavai ya le pose lilo ona o a fianga lava le koviti ya peo no tau sila fia i lava na a fia foi a onga taitasi to se fulu le siaso to lima le siaso ya al fa moe e o mai pea ina ia tauva ili nei tauvanga e pele o lato loto mama mai o lato mafau ina ia fa tau ina pea le ngana le anga no ma le lato fa sino manga ya Samoa o le a faise tato malo longa pupu la tu watu le committee la te tu fa tasi o tongi mai se foi ia tongi woman tu sia e fionga i fam sino stemi ono o tau fa fonga i le nei tula tau i foi ia male Charles fulua ia tala ile aso ta tau ia ana pongi ia ai fai ile lancho la tau ia woman fai maluta yao fa wa foi niso malolonga pe na yai pa ftai university au kilani lango sua le nei fa moe tau sanga taitasi ma lo lava al fa malosi e lava fa vai isi o tato uso paanga ai fa fitai le o vele malo fa vai ai foi il tato la mua tai foi a fionga i fam sino ma lo le au solo ma lo foi silsila ia il manatu o le la au mai le onga le lo tali malai e ta pena fa le tato malai ia ai alo so to malo longa. We're going to take a break. And it will be a very long break as we try to tally up all the results from today's performances. We really enjoy your time with us, but we're just going to have a little break and we'll leave you with some key messages from our sponsors. Whaafitai, manuia lava nei vaenga le aso. Atena whakarongo maira, whakarukea o taera.
is a public The people of Tokelau have a long history of being skilled builders and craftspeople. And well before the electric drill came along, they'd already invented a way to get the job done. The Vili Vili was a hand-operated, pump drilling tool that sped up work and revolutionized building. It may have looked simple, but this piece of technology paved the way for the electric tools we use today. Your Pacific ancestors were construction innovators from way back. Study engineering at school and carry their legacy into the future. Mahalo elele. We are full. The future is open to us. Our mission is to increase the number of Pacific health professionals in our workforce. We support you from secondary school to tertiary and eventually into meaningful work improving the health of our community. From here. From here. To here. To here. To here. And finally here. Or here. Or here. And possibly even here. We're looking forward to being a part of your journey. Fo, the future is open to us. Vinaka Bakalevu. We are full. What I like the most about working for ASB is